Ya mod all. Ya, me gwechall pa c'hellen dirak an dud 'm eus 'vije lâret din sav sav da vragoù c'hwezh ma ma vi ket koant propr e vi kwa. Se 'm eus graet se 'n ur dont. Bon daoust petra da gontañ dezhañ amañ pell pell deus ar gêr oh ma Doue, pell deus ar gêr ya. Ha 'oan soñj kontañ unan dec'h deus bord ar mor un tamm bihan. Amañ n'on ket an dud war ar mor, n'on ket pelec'h emañ ar mor amañ tost deomp. Me 'poan kañfarded me aet da c'hoari war ar riner 'm eus. Pa oan tamm ya krennarded ha goude pa 'maomp kresket un tamm bihan e oa deuet soñj dimp dont da bord ar mor 'wech an amzer. Se a oan bet kwa daou o c'hamalad ha me a oa bet ur sulvezh bisiklet kwa. 30 kilometr a zo pe ar 25 bepred. Hag se a oa an met pa 'mañ gwell an dour eno ket rin a oamp tost-te neuze 'maomp lammat hon bragoù hir hag a oa bet din kas un den gwenn ar petit bateau voilà aze e oa. Ha oamp bet 'ba an dour ne ouiemp ket na mont evel-just kwa. Met se c'hoari eo kwa. Bon bet omp ur wech pe div pe morse hag zo 'benn oa fin ar miz goude e oan angad ya daou Barizian e-kichen du-mañ. Un tamm bihan koshoc'h marteze ne oan ket kalz. Ha se 'oa deuet ganeomp kwa soñjet dezhe e oa ya da bord ar mor eo deuet oa en vakañsoù deus Pariz ha se na c'hoant on se met re se pa 'na tennet o zamm bras kwa. Ar re 'oa n'eo ket petit bateau ar re 'oa traoù merket ar re 'vije graet o mailhot bain dionte. Ha me 'm boa chomet tuk un tamm da sellet deus eo kwa. Ar re 'oa tosteet eno deus tammoù merc'hed eno diouzhtu kwa. Me 'mañ esaeet mont ivez met me 'm boa graet goap deomp gant hon petit bateau. Hola ! Bon c'est met ar re-mañ a rae aferioù gant o mailhot bain riet. Pa on aet er gêr me 'ma lâret me n'in ket ken da bord ar mor met o mailhot bain 'mo. O c'holl a lâre ma mamm din te 'peus ma mailhot bain da noazh 'peus Yann. D'ar re all neuze kwa. Bon c'est 'benn ar fin a oa soñj mat peus ket mont da bourk a-benn hiziv da gas an uioù hag an traoù an amann hag peus ket goût diàr goñversantez ya marteze n'eus un, un à peu près e vo dit evit an dour. A oan aet tapet ma bisiklet deus ur c'hreñchenn div dousenn uioù a oa lakaet 'ba ar boned tu-raok, ar bisiklet gant ar boned tu-raok a oa. Nor dap anezhi ma golo yar oa anezhi ma sachet dezhi oa he lost oa 13 gouin ha ma lakae anezhi goude oa lâret din oa anezhi gor deus pemzek petra max penn. 'Meus ket 'ma ket bet klevet den en-dro da bourk ya kaon a wel lapoused ha mann bet n'on ket brav hag dionte. Pa on aet da bourk neuze just ma ro ma zammo traoù eno ar goñversantez a lâre din piv anvez an tamm da ya n'ez ket kuit lâret din ya ma te 'peus ezhomm traoù all neuze peogwir mat ya chom an hent da vesk an tamm. Ha graet int ket goude kwa. Ha lâret din sed ma lâret dezhi 'benn fin me 'meus ezhomm ya mailhot bain. Bon, oan me 'vije ket gwerzh kalz sorse met bet em eus 'meus stag ar voyajer a oa paseet aze 'ba daou viz zo ha ma kemeret daou pe dri dionte ma ma c'hefent dit eo mat. Me a dap anezhe dit lâret din peogwir me mont 'ba ar pezh all da heñs anezhe hag ma zo un ha dit ben grasinez ket kwa. Se oan aet oh ma Doue. 'Meus ket soñj, ya war un oa oa merc'h ur wezhig bepred. Soñj eo mat he c'hefe din met pa on aet lak anezhi. Kaer ma chañs, biken. Merd ma soñj hemañ zo foutu. Neuze eo ma esaeet egile ha egile oa bras un tamm. Ha ma ket 'nomp rentet kont ma kaezh 'vaz din oa ur pezh klasenn vras. A oan aes okupet lakaomp mailhot bain nevez kwa. Ha n'eo ket a-greiz-tout penaos ma lamm egile an dorn ma ket mann ebet me 'wel ar goñversantez en-drek 'ba ar machin. Oh ma Doue me 'oa nec'het kwa. Kaer 'maez koach ma zamm lapous goude oa ket bras ha cheñch a oa egile mont ebet d'ober n'eche ket. A-benn ar fin lâret din ma zon eo just din met me 'ma cheñchet a oan aet e oa propr hañ. Met hoñ a oa tostaet dimp hag 'na paseet e viz un tamm bihan ha din un tamm bihan eo start dit lâret din kar te 'peus ul labous bihan ha hennezh a gresko a-greiz-tout. Añ nann, posupl e oa a-benn neuze 'ma soñj un tamm bihan dija met poan ger 'oa ket 'oan ket nemeur gwell 'vat 'oa ket mailhot-bain evit. Met ma mamm-gozh zo eno hag ar re gozh a ingal an traoù tout. 'Benn sul 'benn hi 'maez bord ar mor me a do ur mailhot-bain dit asur. Da dad-kozh en deus ur señturenn flanell ha he re ivez marteze e voent re tomm. Met 'benn ar fin n'eo ket hag an deolez veur 'oa ket 'oa ket 'ma ket kavet mann ebet met 'benn 'oa ket sur dont 'benn neuze 'na graet un din gant ar c'hloched, ha ur mailhot-bain chloched. Me a oa c'hwezhet din gant hennezh pa 'ma lakaet hennezh war ar mor, paour-kaezh. Ma gendirvi pe Barizian 'oa ganin a oa tostaet me eo me 'oa ivez. Met me n'on ket piv 'oa stardoc'h ar mailhot 'ba ar c'hloched pe bra. 'Benn ar fin e oan un tamm bihan e-kar ha ma labous bihan da soñj din d'he goñversañtez. Ma labous bihan a oa komañs da greskiñ ha ma soñj ret din mont 'ba an dour kwa. Ha me 'ba ar mor komz frinkal 'oan ket bet pell me 'sante hennezh pounner. Met pounner, pounner, kaer 'ma cheñch mont a rae betek aze, chom a rae 'ba traoñ. Ha me 'meus tapet digor dezhañ ma soñj bet bon eñ oa ret e oa din dont memes tra kwa. Panet lec'h oa lec'h oa ma dilhad neuze a oan sachet warne gwell mat eil oa an dour a zivere amañ oa start n'on ket penaos oh ma Doue me a oa ur plac'h ur plac'h vras-mat da gwelet anezhi bepred o velet vras. Bronnoù-kini ha tout. Ar c'homañ din mod-se eh paotr bihan dezhi. Hola te anv amañ eh paotr paotr bihan un testicule qui passe. Pas tamallas madoù met 'ma ket bet kaer komz deus testicule. Me 'zeule ouais pas tout pas an dro an dro dit. Oh madoù me bon me 'chache bepred. 'Benn ar fin e deux testicules. Ar wech ma lâr dezhi e peoc'h bremañ. Me'm un 'meus klasket ha 'meus ket kavet anezhañ ha ma zo daou bremañ pelec'h emaon kwa. N'eo ket posupl kwa. Ha neuze e oan un all tal-kichen a lâr din eh da stal zo 'maez paotr bihan gwell evit e gouilhoù.